Kong laksamani ulun. Ri paduka pangkaja tiang. Mangri sang sampun pangrakusané Kongkara Mata. Mugi-mugi ulun tan keneng upadrawa. Mangkulah pangge. Sangkaning mangké katekani. Dan selanjutnya kembali kami tampilkan Sekaa Gong Kebyar Dharma Cita Winangun, Duta Kabupaten Karangasem, yang akan menampilkan tabuh kreasi pepanggulan Brahma Raja, seorang keturunan dari Brahma, Batara Brahma, dengan memiliki tingkat ilmu yang tinggi, lalu mampu memusatkan pikiran dengan tenaga serta kekuatan gaibnya melalui yoga semadi. Brahma Raja merupakan seorang empu yang memiliki kesaktian yang sangat dahsyat, mampu mengeluarkan apa dari mata sebelah kanan dan hidung kiri mengeluarkan angin yang sangat kencang. Sedangkan hidung sebelah kanan tempat masuknya angin. Adapun tangan kanan sebagai palu dan paha sebagai landasan, jari-jari tangan sebagai jepitan dan juga air keringat sebagai untuk mendinginkan besi yang panas. Tokoh Empu Brahma Raja merupakan salah satu yang dipuja dan dihormati bagi keturunan atau soroh warga Pandu. Fenomena di atas merupakan salah satu sumber sastra dan inspirasi yang direalisasikan menjadi sebuah wujud karya seni karawitan. Karya ini memiliki aliran garap tabuh kreasi pepanggulan yang berjudul Brahma Raja. Keagungan, kesaktian, dan kewibawaan tokoh tersebut yang ditransformasikan melalui beberapa pola garap serta unsur-unsur musik yang digunakan pada karya ini. Ketegasan ritme, kewibawaan, keanggungan suasana, serta kekuatan dinamika yang menjadi cerminan kesaktian tokoh Empu Brahma Raja, sehingga terciptalah wujud karya tabuh kreasi pepanggulan Brahma Raja yang selaras dan harmonis. Jana Kerti menjadi sentral tema bagi penata untuk mengacu dan mengkaitkan sumber karya yang diwujudkan. Jana Kerti yang memiliki arti memuliakan dan mengangkat martabat hakikat manusia unggul. Hal ini merupakan upaya penata untuk mengangkat salah satu tokoh Empu Brahma Raja, yang mana maksud dan tujuan pada karya ini memiliki sebuah makna sebagai salah satu bentuk penghormatan yang sangat memuliakan terhadap tokoh tersebut bagi masyarakat keturunan atau soroh warga Pande di Bali Nusantara. Penata tabuh, Dek Shaolin. Penasehat, Bupati Karangasem. Penanggung jawab, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Karangasem, Camat Bebandem, Perbekel Buana Giri, Desa Adat Komala, Koordinator, I Wayan Jati. Hadirin para penonton, pencinta seni yang berbahagia, inilah tabuh kreasi pepanggulan Brahma Raja, persembahan Duta Kabupaten Karangasem. Selamat menyaksikan. Thank you. Dan selanjutnya untuk penampilan penguntat, yaitu Sekaa Gong Kebyar Dewasa Duta Kabupaten Karangasem dengan menampilkan yaitu Pramentari dengan judul Sueka Guna Abhinaya. Karya ini mengangkat sebuah kisah kejayaan Kerajaan Amlaraja atau Karangasem ketika menundukkan Kerajaan Selaparang Lombok, berangkat dari kisah nyata yang terangkai secara historis dari berbagai sumber, baik tertulis maupun lisan. Kekuatan pasukan Kerajaan Karangasem saat pertempuran itu tidaklah besar, hanyalah berjumlah puluhan orang, namun dengan bantuan kekuatan niskala yang berwujud kupu-kupu kuning, pasukan Karangasem terlihat hingga ratusan ribu di mata pasukan Kerajaan Selaparang. Hal inilah yang menyebabkan Kerajaan Selaparang dapat ditaklukkan dan menyerah tanpa syarat. Dari ringkasan cerita tersebut, pekarya mencoba untuk melihatnya dari sudut pandang yang berbeda, yaitu tujuan dari Kerajaan Karangasem untuk menyerang Kerajaan Selaparang Lombok bukanlah semata-mata untuk memperluas wilayah kerajaan, namun untuk menunjukkan visi Raja Karangasem yang begitu luhur untuk memperluas dan memperdalam pengetahuan budaya luar, yang tentunya akan bermuara pada penghargaan untuk dijadikan sebagai bentuk akulturasi budaya yang bisa diwariskan generasi berikutnya, karena bisa dirasakan sebagai dampak positif hingga saat ini, yaitu terjalinnya budaya kedua kerajaan tersebut yang begitu harmoni. Kehidupan beragama yang begitu harmoni, saling menghormati dan saling menghargai keyakinan dalam konteks menyembah Tuhan. Produk budaya pun terlihat sampai saat ini yang masih diwariskan, yaitu aktivitas budaya megibung, cakepung, genjek, dan juga tradisi gebug ende yang ada di kedua wilayah. Konsep Jana Kerthi bukan hanya memuliakan manusia, tetapi lebih memuliakan ide gagasan cemerlang dari manusia untuk kebermanfaatan generasi penerus. Raja Karangasem menunjukkan nilai dari Jana Kerthi yang tersirat dari visi peristiwa pertempuran itu. Maka dari itu, judul dari karya Pramentari ini adalah Sueka Guna Abhinaya, yang artinya mengabdi pada manusia atau pemimpin yang terampil. Konseptor artistik, dékor, dan koréografer, I Gedé Gusman Adi Gunawan. Komposer, Angga Wijaya. Penata dalang, Gus Pang. Penata kostum, Ni Madé Kinten dan SPK Mua. Lighting operator, Eka Buket. Hand and dress property by Gumi Art dan Samakaki. Penasehat, Bupati Karangasem. Penanggung jawab, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Karangasem, Camat Bebandem, Perbekel Buana Giri, Bendesa Adat Kumala. Koordinator, I Wayan Jati. Hadirin para penonton, pencinta seni yang berbahagia. Inilah persembahan Pramentari Sueka Guna Abhinaya. Persembahan Duta Kabupaten Karangasem. Selamat menyaksikan. Om pangaksamaning ulun ri sira Hyang Mami. Ri sang sampun pamulih marwanta nikana nirwana bawana. Singanika kaka. Napi mawinan pranagata polih ngesengin titiang sakadi mangkin? Yening wénten suwija karya, terus mawacana, mawacana beliau. Udah mati Arya Kedwaksa. Mirip adi suba nawang kéngkén sapamadegane I Gatot Selaparang. Ragan awinang biyuda, ragan marikosa panjakin ini di tanah Sasak. Né jani adi utus beli, pang sida kema tangkil ka Karang Amla. Matur ring linggih Ida Anak Agung mangda sinendang Ida Tedun, mapak sakti Gatot Selaparang kéngkén. Kéngkén yén krasa mati. Ya, ngandika kaka. Yén tuni mangkana panggihan. Titiang jaga nangkil ring kawéntenan Ida Anak Agung. Mangdané prasida mapak kasaktian sira Gatot Selaparang. Wah, yén mangkana wah, aga-aga lumampah, muga-muga sida labda karya. Saksana. Iya, iya, lumampah sira Arya Kedwaksa tumuju marwanta Karang. Karang. Warnane anu marwanta nikanang Rika kanan nikanang peretak jambu. Ri sada kala wanget ikanang. Sampunang kekening sot-sot Kurawa. Jaga mapangiring, sumedal pada musik Ratu sané mangkin, Ratu. bener, Radén-radén jak makejang. Jalan dabdabang swadarmané. Nunun songkété jani jalan dabdabang. Disubané pragat, pang ada lantas lanturang awak Ida Anak Agung, Déwa Ratu. Nah, pang kéto suba, pang kéto suba, Radén-radén jak makejang. Nggih, marasa, nggih, marasa. Iya, iya, tansah. Narasinga marwanten kawan alang amblun muda kumanika. Iya, iya, janma sampun prapta marwanten kalang budiyana. Antian mawas-awas, mawas-awas boya sira. Lumikwak sutrinira. Uduh adi, adi ayu déwa. Mai, mai paekin anaké buka beli adi. Inggih, Ratu, Ratu Beli Agung. Titiang ngiringang, titiang ngiringang margin Palungguh Cokor. Yén amoné té kajegegan anaké buka adi. Saksat Sang Hyang Candra semeton iri jagaté. Mula bakal nyunarin panjak. Adi rasa, pang pitu beli numitis di jagaté. Apang sida nyeketemu. Bareng-bareng, kejar karma ajak déwa. Iya, iya, temu keras, Ben, sana kan. Wéh, adi Sang Hyang Semara kelawan di padang. Sira Arya Kertawaksa. Inggih, Ratu, Ratu. Mamitang lugra titiang Arya Kertawaksa. Pinutus tekap di sira Arya Panjang Getas. Mangdané prasida rauh pedek tangkil ring ajeng padat Palungguh Cokor Déwa. Duaning wénten pabuat sané jaga atur wilayah titiang. Sang Inu Jaran Lawang Asemu. Paman Arya Kertawaksa. Né dadi nadaksara, buka tumbéné paman tangkil mai ka puriné anaké mabajik. Mirib pada lantas pakéweh, né sandang bakal aturang. Ngorahang Paman marep kapining anaké magelah matur. Matur Paman, pang sida acetata nika. Ngandika Sri Narenata. Wasang gawe titiang Arya Kertawasa. Pangrauh titiang mriki boya wénten sios. Sangkaning raga kawéntenan jagat titiangé irika ring Sasak. Boya wénten sios. Sangkaning paripolahipun I Daduk Selaparang. Sané sakasa angruwada marika sering kawéntenan panjak sami. Punika nyén sané mawinan sira nyén malih pacang tunasin titiang. Sapa sira nénten uning ring kapradnyanan Palungguh Cokor I Déwa, ring kawidagdan Palungguh Cokor I Déwa. Sané sampun prasida ngasorang raja-raja utama. Tiosan ring punika, prasida raris limbak kawéntenan jagat Karangasem druéné kados mrika ka Sasak. Asapunika, Ratu, asapunika. Duh, Paman Arya Kertawaksa. Duh, pesanget Paman ngajum anaké buka aji. Mula kawenangan Sang Nata mawehaken dana, makemuang dana. Yén panjaké bakti kapining anaké buka gelah, gelah pastika suba suéca ngicénin dana. Apang sida kerta jagaté dini di Karangasem. Kéto masih. Yén ada panjaké ngawikanang biuta wenuang sira maharaja, pawehaken ikamang dana. Ori apan sing sari lampah sira Daduk Selaparang, angawi biuta marwaning anak tanah Sasak. Wenuang sira maharaja mangkin bipraya amitonaken. Né jani, anaké buka aji mula bakal mangkat ka tanah Sasaké mawinan Daduk Selaparang pada. Satondén aji bakal mangkat, né jani aji bakal tangkil malu kemu ka Pura Bukit, bakal nunas ica ring linggih Ida Betara Alit Sakti. Gumanti mangdané sira Ida ledang ngicénin pamargi jaya ring tengah halangan payudané, kéto nyén to Paman. Ya, ngandika Sri Narenata. Ya, antuné mangkana. Sungsung suwun titiang daging pocanan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin ngiring mapidabdab, mapidabdab Palungguh Cokor I Déwa. Udah. Adi, Adi Ayu Déwa. Sawiréh né jani anaké beli bakal mangkat kemu ka tanah Sasaké ngarepin I Daduk Selaparang. Kéwala satondén beli bakal mangkat, né jani beli bakal tangkil ka Pura Bukit. Pang sida Ida ledang ngicénin pamargi, pang sida jaya uli tengah halangan payudané, né jani adi jalan, siagayang saluiring piranti upakarané nyén to Adi. Singgih Ratu Beli Agung. Yéning asapunika daging pawecanan Palungguh Cokor I Déwa, langgéang titiang sané nyayagayang saranané makasami. Dumugi nyén prasida menang Beli Agung irika ring rananggana. Wah, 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 kanak jaga bersama wah. Pada yang tujuh baru dan anak Pura Bukit. Sigra. Iya, iya, tansah age-age. Nengaken marwénten ikanan jagat Sasak. Ri kahanan balan Ida sira Daduk Selaparang. Aduh. Aduh, jaga-jaga tadi. Oh, jaga-jaga tadi, jaga-jaga. Majaga-jaga dané. Majaga-jaga ada mau. Olahraga ada mau. Oh, dah, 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 dah. Pang kéto, pang kéto. Nih, pendekar Sasak nih. Oh, pang tawang, pang tawang. Pang lepuk, pang lepuk, pang lepuk. Dah, sida, bungut, bungut doang. Uli wong mangkana antian mijil sesira. Gacok Sela Barat. Ih. Wadian. Lur, kami dawuh salah patira. Woi, Bacok. Inggih, titiang iring, titiang iring. Mula si aku paling aéng di guminé. Mirip sing ada bani. Saling kikel bani. Nolih si aku sing ada bani. Héi, nané lamun takué juluk sing nina-nina, adék terhibur. Luh, luh, malu kau kan, luh, luh, malu kau kan. Aduh Ina, aduh Aman, ini wah enak. Oh. Yén mau kéné mula si aku lah teman-teman. Aduh. Yén kéné usah-usah kayun si aku. Ah. Pang pada man, pang pada man. Nah, nah, nah. Ah, nah, nah, nah. Jeg penyalawi. Ah. Aduh, Agung. Yén punika dé lemu-lemu panggilan dedara ané wénten ring Alas Sasak. Ayo, wénten. Hah? Makin, makin, makin. Niki ada yang menonjol tapi bukan bakat. Napi niki, Agung? Waduh, cepet tuh, Cici. Mun kaonang musuh sané rauh mriki. Janten sampun pacang menang. Ora tuwikan pradnyan winakta sira sané ten uning. Jeg kalah jeg mati musuh itu. Oh, ya Antoni makanan pun lepas sira padu. Nengah kena cinaritanan mangké watu di kanang jana. Oh, sampun. Ora ada. Wonten di kanang pura bukit. Anu, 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 sisa. Aduh, panjak, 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 panjak. Sawiréh ada lantas nuntuh pawecanan Ida Anak Agung. Né jani bakal mangkat ka tanah Sasak. Bakal ngarepin Datuk Sela Barang. Sawiréh jani Ida Datuk Mancana mastiti bakti ring Ida Betara. Ané ada di Pura Bukit. Aduh, siaga ya. Sok ngeren piranti sarana yang menjawab. Wah, itu sungguh. Sing dadi kimud, sing dadi males. Apa menyo siaga ngajak mengejuang? Abdiné awang sida lantas jaya menang di tengah kalangan payudané. Nah, wong Urika paya sira mawas-awas sang ngawurang. Wiparaya, amecikaken kunuang lunga. Mangredana, mangarcana ri sira Paduka Betara Alit Sakti. Anu ngalaken gati nikanang wak bajra pangastutinira. Dasa aksara tinempel manadi duri aksara. Duri aksara tinempel manadi dwi aksara. Dwi aksara tinempel manadi ongkara tunggal. Ongkara tunggal tinempel manadi ongkara. Uri wau mangkana. Wantian kocok ruaning daru kepel. Manadi kupu, kupu, kuning. Gigih. Sri Narasingha. Dini ring tekap bala 40. Wong mangan tiga. Bubuk. Mangkana juga seraya. Mangkana juga bala yuda. Sigra, sigra. Sigra, sigra, lumampah, boya sira. Awas, awas, boya sira. Aduh, méh. Sampun sigra, orang dia, di padang tanah Sasak. Ayo, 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 sira, pada yuda, matemahaken samar. Aduh, sila paran. Tuan Parawang di pentar kanang mas tangan dia penyoah kita makin. Saksana. Wah, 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 di kanang bala 40. Enak pada yang ada bapak kewisésan, wah, di kanang wong Sasak. Ya, aduh, sila paran, yang ada kita ngomong di rumah ada. Tuan Parawang di pentar kanang mas tangan dia. Saksana. Paran. Né jani anaké buka waci asung lugraka kapining Datuk. Sawiréh pelih pajalan Datuké madeg nata dini di tanah Sasaké. Ragat ngawinang biuta, ragat marikosa panjaké. Né jani lan bareng-bareng ngardinin ané madan Jana Kirti. Wit uling né madan dasarin agama kelawaning budaya. Apang sida ngangkat martabat manusia ané unggul, akéto, akéto pabesen aja marep kapining Datuk. Uri wau mangkana. Sampun yan pancan. Dadi. Ah, nah.